Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq, Aqkaq tsawrjeuq tsawrca yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nymq-mr aryamq heu yamq-aq, nawmaf naeq-aer dawqja jacawq-awr ghaq bif-eu, nuinoeq nuidur bif-eu aryamq par keuvlar shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawmaf-euq mirkhanq-anr aq jov-aer pyeufluf nga. Nawq-euq yar lafkhoer kataq-euq sanqlanq aq jov-aer nga. Yawqjeq navluf yawmuiq mae lor. Mirkhanq tiqkhanq tirkhanq maqdur-eu mirnae, uqyaer uqcar khawf maqdur-eu maqtsaq-eu mirnae, daema mrjaq danrtav yar mrjaq-eu khawf yawshaq mae. Kadzaq kadawr-eu aryamq tsaq ngae, uqyaer uqcar maqtsaq mirnae, aqyuif arkhof byaeq-eu mae. Uqyaer yaer-eu yamq-anr uqyaer maqyaer, nancar tsof-eu yamq-anr nancar maqtsof nar, mrjaq khawf dawr-awr daef-eu deuq yawshaq mae lawr laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer pyeuflar, heulof-aer keuvle-eu heu-anr aqdui yanler khar maqya-a. Aqdui maqsiq nya maqghov shaw nya mirnae taef-aer yanler-eu taefmae. Jarlif-eu garkawv heu lafkhoer boftaq-euq, heulof-aer yapyeuf lar, heulof-aer yapar lar, yakeuvle mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, aqsurghaq nae aertaq-euq ta laer aer nar, mqmir bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer nae aertaq-euq mae. Heu yamq keuvlar ngae, heujeq yapyeuf lar. Heu yamq keuvlar ngae, heujeq yapar lar mae. Shaq-eu yanq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, tiqkhanq sar-ir tiqkhanq, tiqgar sar-ir tiqgar yapyeuf lar mae. Yamyaq lar mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirkhanq sarkaq pyeuflar parlar gar taef-aer khawmawr nya-eu tsawrhaq nuima yacawv mae. Aqjeq mirnae aernar, noeqtmq khar maqya. Bawrtsanq arpaf jaqlaer bawpov bawpar mr-eu lof-aer, tsawrhaq teudeuq-euq nuima nuinoeq tiqnan tserpov yarpov taef-aer noeq-awr par-awr mq maqcif le-a. Miqyaer-euq aryamq arlawr hawr-eu tsawrhaqzaq-euq aryamq arlawr maqdur-a. Tsawrhaqzaq tiqnan tserpov tserjeq yarjeq noeqpar nya mae. Miqyaer-aq, mqmir maqbae minav-aer nae noeqcaev-awr mrtaq-eu jeq, laeqhmq taq-eu jeq, aercaev taq-eu jeq, arhu khawr-eu nymq-mr, iqnan khawr-eu nishawq, cuiv nuikhof khawr-eu naeq-a khof tiqkawv mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax aertaq nar, sarjax khoer maqpar-a. Mrbyan-eu mae. Mrluiv-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 8 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Aqyawf-aq, mirnan iqnan khawr-eu mqmaq maqbyav yazir tiqkawv mae laer, Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif garkawv heu-anr urler ma. Nawr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf nar, mirkhanq sarkaq pyeuflar parlar-eu jeq-anr yanqler khar maqya-a. Nawr siqnya lar taef-a. Nymq-mr narhaq sher. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1 hawr-eu 3-anr keuvni, Baqburloq meuq gabyav jir mae laer aer-eu mae. Baqburloq meuq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu deuq-anr aer-eu mae. Maqpyeuf lar-eu jeq khawf pyeuflar ghaq-eu lof-aer maeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ya pyeuflar mae laer siqnya-eu mirnae maeqnaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq Baqburloq meuq gabyav jir mae, gabyav jir mae laer nyiq pov aer-eu mae. Teu-aq, marmar ni ya pyeuflar mae. Yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, aqyawf-euq iqbax maeqnan maqya caw tae ghaeni, aqyawf yadaq-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqya daq ni, meuq khoermeuq-anr nae dovlar-awq. Aqyawfmaf-euq iqbax mq-anr javtuv taq-euq mae laer aer-eu ghaq, Miqyaer maqngeur nar, Yeqsur Kali, Kalizaq deuq-anr kur-eu dawq mae. Yawnyir 6 khawr-eu 8 lafkhoer-aq, yarkhaq darnaeq-eu deuq-anr aernaeq-eu dawq mae. Tiqdeuq-aq, yawqha nae mrbanq-eu deuq mae. Tiqdeuq-aq, aqcawq nae mrbanq-eu deuq mae. Yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, khoernav ni khaeq-eu khav-eu jeq khawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq, aqyawf-euq khoertav keuvle khawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, narkhawr kanrma geuf-awr, nuirluf ma. Narkhawr karma geuf-awr nuirluf ma laer aer-eu-aq, tiqjeq-iq lavcoeq-eu jeq maqjav-a. Yawqjawr navluf laqkhaq heulof-aer ya caer taef-a laer aermawf-eu mae. Yawnyir yaef lafkhoer aer-eu, heudeuq bi keuvle-eu mae. Shir-eu jeq, tsawrngoer ngoer-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, khaeqnaeq khavnaeq-eu heudeuq tiqnan lafkhoer taef-aer aqyawf-euq khoertav keuvle-awr miqdzaq puivdzae gar yadaq taef-a. Heu-aq, Miqyaer aqyawf-anr yarkhaq darnaeq-eu gar aer-eu mae. Baqburloq garbyav jir-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf tsawrngoer ngoer-eu mae. Yawbae deuq-aq, sanqpaq deuq mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, jeqgaf jeqkar mr-eu deuq mae. Smr deuq tiqdeuq-aq, smrmuiq muiq-eu lawqjeq-eu deuq mae. Yawnyir 17-anr nae 19-anr keuvni aertaq-euq mae. Tsawrngoer ngoer-eu deuq teu-aq, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr ngoer-eu maqngeur-a. Yawqhar yawqha gharduq mae. Povdzaq povdawr-eu jeqgaf jeqkar mr-eu garma maqdanr ni danq-ir-euq mirnae ngoer-eu mae. Aqyawfmaf tsawrmyanr dov-eu meuq laer aer-eu mae. Aqyawfmaf yawkhav-aer aer-eu, naqliq 1000 lafkhoer taef-aer byovjir-eu nga laer aer-eu mae. Aqyawfmaf ngoer-eu teu-aq, aqcawq-anr gaq-eu mirnae, aqcawq gharduq sharnoeq-awr ngoer-eu maqngeur-a. Jeq maqya gaq-eu uqtaf, smrmuiq maqmuiq lar nya-eu mirnae, jeq gaq-eu deuq ngoer-eu mae. Yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf yawqha-euq uqduq-anr khaqlaer tawvdav tawvdav-aer ngoer-eu mae. Teu aermawf-eu jeq-aq, yawr noeqshaq-eu laer aermawf-eu mae. Yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, meuq teu meuq-aq, yabyov-ir jir mae laer panmaeq naeq-eu mae. Mq-anr jawr-eu deuq-or, laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf khawf laqkhaq caer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae janrnaeq-eu jeq-aq, tsaq duidui mae laer laqkhaq caer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-aq, shirdzeur-euq deuq mae. Yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer ghaq yawr khav-eu tiq ghaq, lolaeq laeqma-anr dur-eu khaqlo tiqsiq baf-awr, iqmalavshav-anr bafpuq ghae-eu mae. Teu aermawf-eu jeq-aq, Baqburloq meuq tov-aer tiqpov taef-aer yabyov-ir-a laer aermawf-eu mae. Yawnyir 22, 23 lafkhoer aermawf-eu jeq-aq, iqbax yaq kharjawr gar, iqbax mr-eu deuq kharjawr gar, tiqgar-iq tiq ghaq-iq maqpar jawr maqpar jav mae laer aermawf-eu mae. Baqburloq meuq laer aer-eu heu-aq, yawjeq majeq-anr nae meuq tiq meuq-anr nae sarcaev taq-euq, ciqcaev taq-euq taefmae. Yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq shiq, Kalizaq deuq-euq shiq khawr-eu, mirtsaq khoertav saef gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-euq shiq meuq khoermeuq-eu lafkhoer yamawr-eu ma laer mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu mae. Teumirnae, yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1-anr nae 10-anr keuvni, mq-anr jawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq-eu mqtav ghaqkhaer deuq khawr-eu, khoergar kharjawr-eu deuq-euq tersar mae. Aqyawfmaf aer-eu, Haleluya! Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Halelu laer aer-eu, jaceuq-awq laer aer-eu mae. Yaq laer aer-eu-aq, Miqyaer laer aermawf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aermawf-eu mae. Aqjeq-eu dawq-aq, Heqbyaer dawq mae. Teumirnae, Heqbyaer-euq dawq-aq, Haleluya laer aernar, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer aertaq-euq, yawr huiq-eu mae maqlar ghaq laer aertaq-euq, heugar-aq, mirkhanq deuq khawr-eu meuq deuq-anr aermawf-eu mae. Muiq-eu mirkhanq, muiq-eu meuq tiq meuq-iq maqjav-a. Yawjawf yawlaf-aer, iqbax mrmr-aer daef-eu meuq khawr-eu mirkhanq mirnae, mae maqlar tiq ghaq lof-aer durler-eu mae. Yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, yarkhaq dar-eu tiqkhaeq taef-aer jir khawf, aqyawfmaf mqmaq maqbyav zarzir shiqbuir lanma-anr yajawr mae. Teumirnae, uqkhoeq davler-eu laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 4 lafkhoer aertaq-euq, tsawrmawq tsawrkhav 24 ghaq khawr-eu yawdaef jeq khoer oeqmawr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, nuimanq manqma-anr nuirluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer, Aqmeq, Haleluya laer aer-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, mqtav ghaqkhaer nae aer-euq tsaq mae laer, Aqmeq laer aer-eu mae. Yawnyir 5 lafkhoer tersar khoer manrdov le-euq-aq, Miqyaer nae maqngeur-a. Yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqdui laqkhaq caerdui dui kar-eu, aqdui aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu, yawryaq miqyaq sheuq-eu aryamq keuvle-euq mae. Aqyawf-anr danqdzaq ir-eu yaqmiqyaq yaqguq, aqyawf-euq ghawrmawr yawmuiq-aer laeqhmq taq-euq mae. Yaqmiqyaq yaqguq heughaq Yeqsur-anr jan-eu, Yeqsur nae kakhof-eu jeqya ghaq-euq Kalizaq yawqghaq navluf-anr yaqmiqyaq yaqguq laer aermawf-eu mae. Yaqmiqyaq khoerghaq yawshaef bya-eu shawrjaev ni ghae-eu saqpar parpyur dm-eu aqkawq-aq ya-euq mae. Aqyawf nae mr-euq deuq taef-aer maqngeur-a. Miqyaer nae bipyeuf lar-euq yawtsaq yawdawr jeq ya-euq mae laer aermawf-eu mae. Saqpar parpyur khoer-aq, Kalizaq deuq nae mr-euq shar-euq yawtsaq yawdawr jeq mae laer aer-eu mae. Yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, yawryaq oermr bar gar lar-awq laer kur gar yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer bof-awq laer, mqtav ghaqkhaer khoerghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu mae laer Yorhaq aer-eu mae. Dawq heudawq-aq, aqdir Miqyaer-euq dawq mae laer khawf aernaeq laf-eu mae. Oermr bar gar le-eu tsawrhaq khawr-eu yawryaq-euq miqyaq aqyawf tiqdeuq mae. Le-eu khoer-aq, Kalizaq deuq mq khoertav yale keuv-eu mirnae, laqkhaq ya caer mae laer aermawf-eu mae. Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq deuq khawf ngeur mae. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf ngeur mae. Tsawrhaq khoerdeuq-anr binoeq dov-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Yorhaq khawlef ngae, mq pan taq-eu gar yamawr-euq mae. Khoergar, manq manq pyur tiq mawr jawrgar khawf yamawr-awr, manq khoermawr-anr jeqluf-eu tiq ghaq-anr khawf yamawr-euq mae. Teughaq sarjax yif-awr yawtsaq yawdawr ghaq mae. Sarjax yif-eu teughaq Yeqsur mae. Aqyawf yarkhaq dar-eu yawtsaq yawdawr mae. Aqyawf guirdeuv-eu khawf yawtsaq yawdawr mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 12 khawr-eu yawhuiq 1 yawnyir 14, heu nyiq tsanr boftaq-eu dawq tiqkawv mae. Aqyawf-euq myavnuiv-aq, miqdzaq miqlmr lof-aer dur-awr, aqyawf-euq uqduq-anr suiruq khawf ghawqmya siq khoerluf mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya-eu tsawrmyanr aqyawf-anr bofmyanq taq-euq mae. Dawq teu-aq, yawqjeq navluf-anr khawf aernya mae. Shuir uqkhov khov-eu-aq, uvlanr-eu jeq mae. Aqyawf-aq, uvlanr-eu ghaq mae. Tiq ghaq-iq maqsiq nya-eu tsawrmyanr aqyawf tiq ghaq taef-aer siqnya-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq heulof-aer shawr-eu mae. Tsawrmyanr siqnya-eu sanqpaq tiq ghaq jawr nar, aqyawf-euq khoertav khawf aqcawq jawr-eu mae. Aerkhawf ni, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawshuif tiq ghaq-iq maqsiq nya-eu teu-aq, aqyawf-euq khoertav tiq ghaq-iq maqpar jawr mae laer aermawf-eu mae. Aqyawf-euq shiq bi yaer-awr, aqcawq-anr kakhof-eu mae laer aermawf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 khawr-eu panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 13 heu nyiq tsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mae. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Heughaq Yeqsur mae. Yawnyir 14 lafkhoer boftaq-euq, aqyawfmaf shawrjaev ni ghae-eu saqpar parpyur dmluf mae. Saqpar parpyur dm-awr can-eu deuq-aq, guirdeuv deuv-eu gar ghaqler-euq mae laer aermawf-eu mae. Yawnyir 16 lafkhoer, mq-anr nae dovle-euq garkawv Yorhaq yamawr-awr, mirtsaq-anr laeqhmq-eu deuq khawf mawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq teu-euq dawqpae yawf-awr, arjir deuq-anr kur-eu mae. Yawbae-aq, sanqpaq deuq-euq shaqjir, yaer aqyuif deuq-euq shaqjir, Yeqsur-anr maqjan-eu mirkhanqzaq tiq ghaq sair tiq ghaq-euq shaqjir bidzaq-eu mae. Yawnyir 19 lafkhoer Yorhaq aer-eu, Jeqzaq yawhaiq teumawr khawr-eu mirtsaqzaq-euq sanqpaq deuq, aqyawfmaf-euq yaer deuq, manqjiq luf-eu ghaq-anr khawr-eu manqjiq luf-eu ghaq-euq yaer deuq-anr deuv laer uiqler-euq teudeuq-aq, naef sheuqghae-eu deuq mae. Jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu jeqzaq yawhaiq teumawr-anr khawf, teu nyiq mawr-anr luf Yeqsur nae nyaef-awr paf-eu mae. Yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, manqjiq luf-eu ghaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq micaer nae jawryaf-eu tsawrhaq-anr coersaef jir-euq mae. Aqyawfmaf-euq shaqjir-aq, arjir deuq ga uiqle-awr jaq jir-euq mae. Teugar bi coersaef jir-euq teudeuq-aq, naef-eu zaq, naef-eu maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq mae. Teudeuq-euq shaqjir, sanqpaq deuq-euq shaqjir, yaer deuq-euq shaqjir, arjir deuq nae bidzaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, heugar aertaq-euq deuq-aq, uqshoe yagaq dzeur-euq lof-aer tiqnan-aq keuvle mae, yapyeuf lar mae. Garkawv heu-aq, aqdui bi dzawgeuf-eu, aqdui bi yanr-eu laer nymq-mr nae aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif heu-euq lafkhoer yawkhav-aer aer duidui-eu luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tsawrganr anr-eu deuq aer-eu, nishawr paeq siq-anr jaqlaer laer ma, bawlar nga de. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer yanr de laer aer-eu lof-aer bawlar-eu mae. Yanr laer aer-eu khawf, maqyanr-eu mirnae keuvlar-awr bawpyav jir ngaejawr, aqcawq aer-eu law mae. Teunav nav-aer-aq, maqngeur paq laer noeq-eu law ma tawr laer, cawv-ir jir-euq gar hawr-eu aerngae-aq, gardanr maqtsoeq-a. Cawv-ir-euq khoer-aq, maqpar lavmuiq khof nya-a. Yawshuif yapar-eu mae. Teugar dur mae. Miqyaer dawqkawq yawqnan navluf, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-or, Miqyaer-anr maqghoe-eu tsawrhaq-or, nawr yawqdan yawqnavluf naeq-anr ghoe-awr, tanqpanq aqma mawrkawr taev taev-aer lawrlawr saer saer-aer jawr-awr, ngaq-anr maqghoe nar, saqlar duq jav mae. Nawq-euq gharduq shaqyanq naf-euq arnan nanma tiqnan jav mae de. Arnan teunan nawq-anr taemir larluf mae. Cuiv nuiv maqmr nar, naeq yaq jaq-eu maqjav-eu lof-aer, nymq-mr nae nawr noeq-awr Miqyaer-anr maqpov nar, Miqyaer daq of siqbuir lanma yawf ngaef-aer laeqhmq taq-euq maqngeur-a laer nawr noeqdov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nawr iqnan nae noeqmawr noeqsiq nar, iqnan nae Yeqsur-anr ghoe nya mae. Yeqsur-aq, nawq-anr gaq mirnae, nawq-anr naef-eu zaqkhav geuf gar nae yawkawr kawr-aer bidov lar-awr, aqyawf-anr bighoe lar mawf mae. Nawq-euq daefluf-eu saflar mqtav mirkhanq-anr nuisar ya-eu Miqyaer mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir bijawr-eu gharduq, Yeqsur nawq-euq jawryar lavsav taq mae. Tiq ghaq-euq gharduq taef maqngeur-a. Kharjan-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bi lar ghaq Miqyaer. Iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq-euq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bif lar ghaq Miqyaer. Yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer. Nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bif lar ghaq Miqyaer. Yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer. Nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Navmaqtser.